Doh beng kati a ju a, i sim u toh. Chiban jom chun. Galatia bung 6 chang 14 hin sim ing kate. Galatia bung 6 chang 14. Kei vang i Pakaiyu Jesu Christa thingpel tailou thu chu thudang imacha song hih hel ing kate. Hiche vanga chu vannoi keima dinga, chule keima vannoi dinga, thingpel a kikhen beh kahitai. Anina, First Corinth Bible na ve kit u hitin. First Corinth bung 1 chang 23. Ana ve u hite. Keihon vang thingpel chunga Christa kikhetbeh thu bou chu kahil u ahi. Hiche Juda te dingin kipallhuhna ahin, chidang namdang te dingin ngolna ahi. Juda te dingin kipallhuhna ahin, chidang namdang te dingin ngolna ahi. Pathen in i simdoh a thu a thanphat thei eiboh piu hen lang. Ka kipah lheh jengin, lhasam lhinglel tah hijongleng, tuchung Good Friday hin manna uva, apumpi a houbung Board of Deacon ho le houbung miten ngansena ahin neina uva hin, akhamkham a pha ding ham tia abanbana sermon hin chepi ho hi, tulha achaina ding ahitai. Hijeh chun sermon ibolna uva hi athusim langa ihalut behseh pouvin, hijongle pha ding ham tia ihin seidoh nau chunga chun, achaina pen a tulha a kaseidoh nom chu cross thaneina ti hin chai u hite ti hi kalungthim in kagelin. Good Friday ti teng le Good Friday thupi hi Jesu Christa toh thingpel ahi. Jesu Christa toh cross ahi. Jesu Christa chu abul ahin, athingpel chu achaina ahi. Hijeh chun cross in thaneina anei je ti hi tunin chomcha iseidoh nom u ahin, Bible chang ahin simdoh tauvin, hiche a hi chonset in cross asemdoh in ahi. Chonsetna hi hoiya kona hung kisemdoh ham tile, chonsetna hin cross asemdoh ahi. Rome mite ho khanglai a chu mi chonse dehset ho, tolthat ho, hitobang ho chu miho angsunga melse penpen a kithana melchihna dinga chu cross hung kisemdoh ahi. Anina a chu, eiho vannoiya lhagao thina ichan uva, Pathen angsunga chonset melse tah thungailouna inei nau, hiche chonsetna a kona chu Jesu Christa kikhetbehna dinga cross kisem ahi. Hiche igel ji teng ahile, Good Friday hi a main focus hi ipi ham iti ahile, Jesu Christa toh cross ahi. Hijeh chun teni kikah hi ihetthem ahile, eiho jong hitia chu kipana hinkho inei diu. Galatia bung 3 chang 13 a chu ivet na ahile, ipi asei em iti ahile, bung 3 chang 13 a chun hitin asei jin ahi. Bung 3 chang 13 hin sim ta inge kate. Chulaiya aman aseina in, Christa chun danthu sapset channa kona eiho eihung lhadoh u ahitai. Ajeh chu ama eiho khela sapset hung chang ahi. Ijeh inem itile, thinga kikhai sang tapou chu sapset chang ahi tin akisun e. Kichehsah in eiseipeh uvin ahi chulai a hin. Christa chun danthu sapset channa kona eihung lhatdoh u ahitai. Danthu sapset channa chu ipi ham iti ahile, chonset damna dinga, chonset kilhapna ding le Pathen lungtona dinga chu Israel mite Pathen in lha ong tah a ahin koi ahile, achatvei ding phat uva chu Sinai mol a thu 10 apeh chu. Hiche Sinai mol a thusim chu amaho kikaihoina ding le, amaho kichuntupna ding le, amahon Pathen akimuna ding uva kipe ahin, Ahinla amahon jong chu amaho dingin alhing jou tapon ahi. Alhin jou lou phat na chu, chulai a hi in vetna hile, Christa chu danthu sapset channa kona eiho ihung lhatdoh u ahitai. Hiche danthu sapset channa, danthu a chu amaho sapset um be cheh, um be cheh, danthu kikoina a kona chu Pathen in apeh danthu kalval a tamtah akisem be uva, Pathen sem danthu sanga amaho danthu chu achungnun sah phat uva Pathen lunghanna chang ahi. Chujeh chun, hiche ho jouse chu Pakai Jesu Christa in ahin phetlhah ahi. Chule, number chu i ve leu hen Old Testament langa chu i vetna hile, Number bung 21 chang 9 chu i ve leu hen hitin asei. Number bung 21 chang 9, chulai chu hin sim inge kati. Hijeh chun Mosin sum-eng in gul lim khat asemin, moljol chung khat na atahdoh e. Mihem koi hijongle gul lim achuh, gul in achuh teng, hiche sum-eng gul lim chu avet le, avetna ahile hing ding ahi. Kihinsona chu cross, vetsahna le cross melchihna kisem ahi. Hijeh chun tuni nikho hin Christa tahsan a, cross a kikhetbeh Pakai Jesu Christa chu keima dinga kikhetbeh ahi, keima dinga thi ahi, kei chonsetna jal a aman thina ato ahi tia tahsan jouse chu hing ding ahi tina ahi. Hiche hinna pa chu leiset tahsa hinna hilouva lhagao hinna chang ahi. Hilaiya Mosi khang laiya chu leiset tahsa hinna pa chu amaho chang u ahi. Tua chu ahile lhagao hinna pa chu chan diu ahi. Hichu kikhehna ahi nai. Hia chu Pathen thaneina chu ipi ham? John bung 3 chang 16. Atil a chu thu um ahin, kitia John bung 1 na kisei chu, John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in hibanga vannoi angailut ahin, koi le ama tahsan chan chun tonsot hinkho lou nei theina dingin, achapa changkhat chu apetai, ati chu. Hiche pa chu, i vetna ahile, Pathen thaneina chu ipi ham, itile achapa Jesu Christa chu hichu. Theological background a hoi vetna ahile, Pakai Jesu Christa hi Pathen in athahat ahin buhlhah ahi ti chu. Athahat chu ahin buhlhah ahin, hiche athahatna chu vannoi gal ajo a, vannoi hi aman khudum chanbah galjona anei ding ahi tina chu. Hiche Pathen thahat ahi. Pathen thaneina chu ipi ham iti ahile, koi le ama tahsan chan chun tonsot hinkho lou nei theina chapa changkhat chu apetai. Hiche chapa chu athahat ahi nai. Thaneina chu nanga ahipoi. Thaneina chu Pathen in, Pathen a hung ahi. Chule Pathen in kahinkho alah a ding, lhingsetna kikhel ding kahi. Chulaiya Pathen in kahinkho alah a ding, lhingsetna kikhel ding kahi, ati chu, hiche Paul background a kona kisei ahi. Paul in, keima, keima kahi tapoi, Christa chu keima a um a, keima Christa a um kahitai. Hiche chu ama hinna pa Pakai Pathen in, Jesu Christa in alah pa chu aseina ahi. Hijeh a chu, i vetna le Pathen in, kahinkho alah a ding, lhingsetna kikhel ding kahitai, tia ahi. Pathen a dinga eiho hi ihin diu ahitai, tina ahi nai. A point nina a kalut nomna a chun, chonset man thina chu akiladoh in, chule chonset thaneina chu cross a akisuchip tai. Galatian bung 2 chang 20 chu i ve leu chun, chonset man thaneina chu akiladoh in. Thaneina pa chung uva chonset thaneina pa chu koin alahdoh ham tile Pakai Jesu Christa in alahdoh chu. Hoilaiya alahdoh ham, cross a chu alahdoh chu. Cross pang louva chu aman alahdoh lou ahin. Masang laiya chu miho natna ho chu adamsah ahin, miho ngaichat ho apeh ahin, mihon angaichat dungjuiya aman akithopi ji ahi. Tua vang achaina pen a hi, chonset man thina chu aman alahdoh ahitan ahi. Koi hile keima eitahsan a chu hing ding ahitai, ati tan ahi. Chule chonset thaneina chu cross a akisuchip tai. Chonset thaneina pa chu cross a crush abol chu, asuhchim chu na. Hiche a chu aman kengtoh a achot phat a, Vo thina, nami denna hoi ham, kitia aman chulai muna chu thina kiti jong chu aman galjona anei a, hung thoudoh a kengtoh a achot phat ahitan ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh a chu ivet na hile, keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai. Cross a kikhai Jesu kavet le ati chu. Jesu Christa chu nangman navet na, ama a chu nangman nakipehlut na ahile, hiche a chu Christa toh thingpel a kikhetbeh tha nahitan ahi. Ama a chu nakipehlut na ahile, tina hi nahi. Hiche laiya aman aseinom pen chu, Galatia bung 5 chang 24 in aseinom pen chu, ahina tah chu ipi ham itile, kachonset ama toh akikhetbeh tha ahitai, ti chu na. Ichonsetnau hi cross a Pakai Jesu Christa toh kikhetbeh tha ahitan, cross a kikhetbeh tha a kipatna chu nangma theng nahitan ahi. Natahsan a le nangma theng nahitan ahi. Keima ahinga kahitapoi, Christa chu keiya hing ahibouve. Keima chonphat jeh jong ahipoi, keima chamkimna jeh jong ahipoi. Kei chunga Christa Pathen phatna joh ahibouve. Eiho chunga Pathen phatna joh chu ahibouvin ahi, ti chu. Hijeh chun sopite ho, ivangpha uvin ahi, tuni hin. Tulai khang mite ho hi ivangpha uvin ahi. Lungsetna khang, danthu khang hung kichai a, lungsetna khang a um uva, koi hile atahsan jouse chu Pathen lungsetna chun akolchah a, alungsetna hung sunga chu ilut thu, ilut thu, ilut thu jing u ahi nai. Hijeh chun Paul in, keiya din cross chu Christa jal in kathemchanna ahitai. Tunia hi cross eiho dinga themchanna hung sohdoh ahitan ahi. Themmo ho, gucha ho, michom ho kikhetbehna, thing cross ana kimang, hiche ho kalval a Pakai Jesu Christa thingpel a hung kikhetbehna chu, hiche cross chu midang ho dinga chonset kimelchihna le kikhaisangna hijongle, atahsan eiho dinga chu Christa a kimelchihna ahitai, ti chu. Hijeh chun ivet na hile, chonset lama ithi uva, chonphat lama ihinna diu ahi. Chonset lama ithi uva, chonphatna lama ihinna diu. Keima chamkimna jeh jong ahipoi. Kei chunga Christa Pathen phatna joh ahibouve, ti chu. Chonset lama ithi uva, ahile chonphat lama ihin diu ahi, ti hi tunia hi hon geldoh diu hintin. Hiche van ave chanin damna anei diu ahi. Gul lima kisem, cross kikhaisang chu ave jouse, hiche natgol a konin a-ongdoh uvin, adam uvin ahi. Tunia, Pathen angsunga themmo changa hung peng ho, Adam le Eve chonsetna a kona hung peng ho, chule eiho chonset sona hung peng peng ho hi, Jesu Christa chu navetna, ama koma chu nanailutna, a cross bula chu nakiselutna ahile, hiche a chu ave chan chun damna nei ding ahi, lhagao a damna nei ding ahitai, ti ahi nai. Hiti chu ahi jeh in, Paul in Galatia bung 6 chang 14 a aseina a chu, kei vang i Pakaiyu Jesu Christa thingpel tailou, thudang imacha hehih hel ing kate. Thudang imacha hehih hel ing kate, tin ama le ama kigahna ana bol in ahi. Hijeh chun cross thaneina hi, moh thaneina ahipon, chonset huhdoh theina thaneina ahin, hijeh chun hiche cross eiho dinga Corinth Bible a isim u chu, eihon imu soh kei tauvin, ajeh a Corinth, First Corinth Bible hung kisim chu, eihon imu tauvin ahi. Hijeh chun, tuni nikho a hi, cross eiho dinga phachom tah ahi. Achaina pel in hin vel sim ing katin, thingpel thu chu amangthai ding ho dingin ngolna ahi. Asohcha ding eiho ding vangin Pathen thahat ahi. Asohcha ding eiho ding vangin Pathen thahat ahi. Tunia Pathen thahatna chun eiho chonsetna jouse achulna ma, ama angsunga achate hin eichan u ahitai ti hi achaina pen a isei nom u ahi. Pathen iseidoh nau chunga ibonchauva phattheiboh peh tau.